الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في ربوبية وألوهية، وله الأسماء الحسنى والصفات العلى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Mahuli manga palanggungan namu', manga kakasi sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yari na isab kitaniyu ha waktu kabiyaksahan magpangadji' kitaniyu. Amu in pangadjian kawaun taniyu dayn ha kalam sin Mahasuchi Mahatinggi. Damikkiyan kawaun taniyu in pangadjian dayn ha hadis sin junjungan taniyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Manga kataw-taymanghuran, puas sin sasalam-salaman namu' kaniyu, masi-masi ra kitaniyu ha pangadjian natu', pangadjian bunga sin pag-iman, sarta' iyabutan taniyu na in pangadjian bunga sin pag-iman, amuna in pagtawbat. In pagtawbat, manga tuwan, mahaba' pangadjian, sarta' wala' pa kitaniyu nakalalatun. Iyabutan taniyu in parman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tungud dayaw, karayawan dunya, bat sabab yari kitaniyu ha dunya, damikkiyan lagi'-lagi' na tuud karayawan ha adlaw gana-gana. In yan bunga sin pag-iman, sarta' in yan pagtawbat sin manga tau pa Tuhan nila, iban pa pagkahi nila. Manga tuwan, in ayat pangadjian natu', dayaw sin bariman. Dayaw sin bariman di ha dunya, iban dayaw sin bariman nagtatawbat di ha dunya. Amuna in parman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Masi kitaniyu manga taymanghud di ha pangadjian ini. Wala' pa kitaniyu nakalatun sabab mahaba' in pangadjian di ha ayat ini. Pakakkalun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in manga bariman, labi awla bariman nagtatawbat sarum sa adlaw. Ha parman sin Allahu Ta'ala, يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا. الثبات في الدنيا. Masi kitaniyu yari ha pangadjian amuin pakakkalun, patutugun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in karayawan, in pagtag-ipun sin manga sila bariman di ha babaw sin gumi. Manga tuwan, iyabutan taniyu ha pangadjian, الثبات على كلمة التوحيد. Patutugun sin Allahu Ta'ala in manga bariman. Lagi'-lagi' bariman nagtatawbat ha kalima la ilaha illallah. Taymanghud namu', bang mabassa iban pangadjiun in tawhid, amuna in luun sin Qur'an. Ha sabab nagsambahayang in tau, sabab na san sin panawhid iban pag-iman. Dayn ha sabab yadtu, taymanghud namu' ha pag-agama, patutugun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sarta' pahugutun sin Mahasuchi Mahatinggi in kalima la ilaha illallah. Salugay niya buhi'. In sarat niya bang mayan sila ha pag-iman sabunnal, in hikaruwa, in sarat niya bang mayan sila ha lawm pagtawbat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Taymanghud namu', biyayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha kaibanan ayat. Ha parman niya, الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Laung sin manga sila makahati, di ha parman ini panawhid. Di ha kalam ini panawhid. Unu in agi nila? Apabila sin manusiya' maparayaw na in panawhid niya, yari biyayta' sin Mahasuchi Mahatinggi in fadlut tawhid, in karayawan sin panawhid di ha ayat ini. Hisiyu-siyu dayn kātu'niyu, usug na ka, babai na ka, napatutug niya, naparayaw niya in panawhid pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, makakiparat sin dusa. Makapapas sin dusa. Manga tuwan, in hati niya, makapalanu' sin atay niya tudju pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makapalanu' sin kabuhi' niya, da pa kamatay niya, in la ilaha illallah. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Amu yan manga langgung namu' ha pag-agama. Na, unu in parman sin Tuhan, di ayat ini balikan taniyu. الذين آمنوا. Amu in manga sila namarachaya ha rukun iman unu, sarta' nanawhid sila pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala sin panawhid ha ha salakan kabayaan sin Allahu Ta'ala. ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. Sarta' wala' nila liyamuran in pag-iman nila, in panawhid nila, sin anyaya, sin kaanyayahan, pagsirik pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wala' nila kiyalamuran in iman nila, in panawhid nila, sin kasirikan pagsakutu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, parman sin Mahasuchi. أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. In manga sila yan, salugay nila buhi', salugay nila buhi', وهم مهتدون. Di' sila makahinang sin hinang kalaungan. Mayta'? Malanu' ha pangatud nila. Marayaw ha pangdungug nila. Malanu' ha lawm sin jantung nila. Malanu' ha pitu anggawta' baran nila. In hinang kasuwan nila pa hadarat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Way hinang nila lamud-lamugay. Sa' in hinang nila timinggil iban timindug ha pag-iman sabunnal iban ha panawhid sabunnal. Amu yan manga tuwan in kagunahan natu' ha masa natu' ini. Sarta' amu yan in piyagparahan sin Allahu Ta'ala kanabihan iban karasulan pa tiyap-tiyap masa iban pa tiyap-tiyap ummat. Biyunglawan, piyabunglawan ha nabi pilihan, ha nabi kahinapusan, hi Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha sabab yadtu manga langgung namu' ha pag-agama, magkagunahan kitaniyu pamaugbug. Biya' sin pamaugbug sin sila nakauna dayn kātu'niyu, nakabatu' nag-agama. Sabab in Rasul sallallahu alayhi wasallam timagna' ha Makkah, naghinapusan ha Madinah. Yari in pamung niya pa manga sahabat niya. Awn kabtangan niya ha manga sahabat niya. Yan nakanukil ha katan kakitab-kitaban. Ha kitab pagtawhid yan da. Ha kitab hadis yan da. Katan kakitab-kitaban siyulat. In hadis ini, yan nasasabbut duun ha lawman yan. Unu yan manga tuwan? Sabda sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, خير أمتي. In hambuuk, خير القرن، خير الناس قرني. Sarayaw-rayaw masa, sarayaw-rayaw ummat, amuna in ummat ha masa ku. Atura yan, taymanghud namu'. Sa' bukun aturun awn patta'. Bukun dungugun awn saun. Parman sin Mahasuchi Mahatinggi, الذين آمنوا, amu in manga sila bariman. Kugdan in pag-iman nila, amu yan in manga tau biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, خير الناس أو خير أمتي قرني. In sarayaw-rayaw manusiya', in sarayaw-rayaw ummat, amuna laung niya in nag-abut kami ha masa. Masa niya ha Madinah, masa niya ha Makkatul Mukarramah. Na bang biya' hādtu in masa natu' ini wala' na kita nag-abut iban niya, unu na? Tagad kaw dayn di. Khairu, sarayaw-rayaw. Marayaw, sarayaw-rayaw. Mayta' marayaw sarayaw-rayaw? Bukun dayaw dayn ha tau pa tau. Sa' diya dayaw dayn ha original dayaw. Kiyaun pa pini' niya marayaw. Kiyari pa mata pa tau ampa sila rumayaw. Atura yan tuwan. Dayn ha sabab yan bang kitaniyu di' mawn pa original dayaw. Amuin dayaw sadja kiyananaman natu'. Kita' natu', bat harap natu' madtu. In yan lingkat sadja ha antara' sin manusiya' iban manusiya'. Ampa in biyayta' sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu yadtu in pinakamalingkat dayn ha katan lingkat. Sabab original dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Unu yadtu tuwan? Dayaw sin pag-iman. Kugdan in pag-iman. Way naluppa sin waktu nila. Way naluppa sin time nila. Way naluppa sin pikilan nila. Katan wayruun luppas, nakasud katan pa pag-iman sabunnal, nakasud katan pa panawhid sabunnal. Dayn ha sabab yadtu bang sila sumaggaw hinang, hinang sin atay kugdan, bang sila sumaggaw sin hinang, hinang sin lapal sin suwara kugdan, bang sila sumaggaw sin hinang, hinang sin anggawta' baran kugdan. Way laung. Taymanghud namu' agama. Amu in biyayta' kātu'niyu sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha masa niya ha Makkatul Mukarramah, iban ha Madinatul Munawwarah. Kugdan katan-katan. Wayruun simiha', sabab yaun in junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, sarta' in manga masa niya, in ummat niya, in manga sahabat niya, matuyu' pa biyayta' kaniya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, labi awla in hambuuk sahabat, hi Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Na. خير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Tung kabahagi'. Nataritib in masa marayaw, kugdan in pag-iman, kimugdan in panawhid, kimugdan in pagtaat, kimugdan in pag-ibadat, kugdan katan-katan, ha masa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Number one. Hikaruwa, ha masa sin sahabat, nanaykud na in junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kugdan da manga tuwan. Wala' da kiyalamuran sin anyaya in panawhid nila. Way. Way da kiyalamuran sin anyaya in pag-iman nila. Way, kugdan katan-katan. Mayta' yadtu? Wala' sila imibug sin kaiibugan di ha dunya. Tiyantu nila in dunya labayan. Itikad nila marayaw in dunya pagtanuman didtu mapusu' adlaw gana-gana. Amu yadtu manga tuwan, dayn ha sabab yan biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in tū masa ini, ha masa niya, ha masa sin sahabat niya, ha masa sin tabi'in, in tabi'in amu in nag-abut iban sin sahabat, in tū nasabbut yadtu taymanghud, kugdan katan. Dayn ha sabab yadtu. Na in masa natu' ini kugdan da. Kugdan da bang kitaniyu didtu ha tū masa yadtu. Bang in iman natu' harap da madtu pa salakan sin panagnaan, sin hikaruwa, sin hikatū, kugdan biya' da sin masa nila. Way kalaungan. Dayn ha sabab yan, in manga tutumpukan in tū masa ini, bang unu-unu na sadja in bayta' sin Tuhan kanila, okay. Unu-unu na sadja in bayta' kanila sin junjungan, okay. Biya' da ha ini isab in masa natu' ini. Bang natu' iyagad, unu-unu in parman sin Tuhan, Unu in bayta' sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' da hadtu kitaniyu. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Bang di' manga tuwan, na in lawan sin marayaw mangi'. خير الناس قرني. In sarayaw-rayaw manusiya' amu in magad sin masa ini. Dayn ha sabab yan, in panabbit sin manga ulama, sin manga sila makahati, pag-ig sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, in panabbit nila katan-katan, in panawagan, harap natu' magbalik pa Qur'an iban hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bat amu ini in kugdan. Di' manjari agarun in pikilan, misan pa biya' diin in ingat niya magpikil, di' manjari agarun in ingat, misan pa biya' diin in ingat niya. Di', in pag-agaran, قال الله تعالى وقال رسول صلى الله عليه وسلم. Amu yan manga tuwan. Dayn ha sabab yan, in Allah subhanahu wa ta'ala, biyaytaan kitaniyu di ha ayat ini, الذين آمنوا لم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن. In manga sila taga iman, taga panawhid, wala' nila liyamuran sin lummi', lummi' kasirik, sila in tau masannyang di ha dunya, iban sila in manga tau amn, harap pa surga', manga adlaw kana-kana, rijikun sila sin api narka' jahannam. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala ha kaibanan ayat, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها أبدا. Sabunnal-bunnal tuud, parman sin Mahasuchi Mahatinggi, in manga sila mattan in pag-iman, wala' liyamuran sin kabayaan nila, wala' nila timlahan, wala' nila liyamukan, sagawa' duun da sila ha salakan kabayaan sin Tuhan nila. Tiyataw'an sila sin Tuhan sarayaw-rayaw paghulaan. Dayn ha sabab yan, taymanghud namu', ayaw na kaw masusa bang bukun marayaw kaw di. Awn da paghulaan marayaw. In hulaan taniyu dayn di, misan biya' diin in lingkat, misan biya' diin in dayaw, malubu ra. Surun da sin bukbuk, surun da sin manunud. Sa' in adlaw susungun manga tuwan, amu yadtu in biyayta' sin Allah subhanahu wa ta'ala pa junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, وللآخرة خير لك من الأولى. Marayaw in dunya, sa' labi in dayaw sin adlaw akhirat. Hangkan marayaw in dunya, yari kitaniyu piyahapit pa pagtagipunun. Bang bukun sabab yadtu, wayruun dayaw sin dunya. Kita' natu' na ini in pakaradjaan ini. Na, manga taymanghud namu', magkagunahan kitaniyu magpahugut. Pahugutun natu' in atay natu' sin pagpahugut kabayaan sin Tuhan. Di' natu' mapahugut in pangatayan natu' sin dayn kātu'niyu. Sa' malaingkan mapahugut natu' sadja bang kitaniyu magad sin kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ampa kagunahan natu' na manga tuwan magpahugut. Na, biya' diin kagi natu' magpahugut, subay kitaniyu ha purmula kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan manga tuwan, ha masa sin manga Muslimin, namarinta sila ha Andalus. Napakusug nila, napakusug nila in pag-agama nila. Ha waktu limamma man in pag-agama nila, in umbul hambuuk limamma panawhid nila. Limamma man in panawhid nila, limamma in katan pag-ibadat nila. Dayn ha sabab yan, way nakapin Andalus, misan hambuuk barangay, way. Na, manga tuwan, awn hambuuk alim nila, ha hula' Andalus, ha Cordoba, hambuuk dayn ha manga ulama nila, mimbang na in katan sin parakala' dunya. In hambuuk yaun wala' siya mimbang. Wala' siya imibug sin parakala' dunya. Sa' masi in kiyaibugan niya, amu in pagpaibug sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wala' siya imibug. Na laung ta baha', bang siya iyabutan sin masa ta ini, imibug baha' siya, na Allahu a'lam, di' ta kahatihan. Sa' ha masa yadtu manga tuwan, wala' siya imibug sin parakala' dunya. Sagawa' piyataud niya in pagpanghindu' niya. Biyugbugan niya in pangadji' niya. Nakawa' niya dayn ha parman sin Tuhan, iban nakawa' niya dayn ha hadith sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha manga kiyabugbugan niya, hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, tungud pa dayaw sin Qur'an. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. In marayaw kaniyu, tikunugan, dayaw in siya niya. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, خيركم. In marayaw kaniyu, na awn pa siyabbut, in labi in dayaw kaniyu, من تعلم القرآن. Amuna in imingat sin Qur'an. وعلمه الناس. Iban hinduan in manusiya'. Dayn ha sabab yan manga tuwan, sambil pa bihaun, yan in kitab niya. Qurtubi ngan niya. Na, unu in hindu' niya, unu, hikaisa laung niya. Subay ingatun in pagtuhan sabunnal. Subay ingatun in pagtuhan sabunnal. Mayta' yadtu? Tuhan nagsaksi' siya pa baran niya. Ampa niya piyasaksi' in manga malaikat niya. Ampa niya piyasaksi' niya in manga bariman, ahlul ilm. شهد الله. شهد الله أنه لا إله إلا الله. Saksi' siya ha baran niya. Sin siya ra in tunggal Tuhan, sabunnal-bunnal pagtagipun. Ampa niya piyasaksi' in manga malaikat. والملائكة. Piyasaksi' niya in manga malaikat. وأولو العلم. Ampa niya na piyasaksi' in manga tau maingat. Dayn ha sabab yadtu manga tuwan, magmaingat kitaniyu. Maingat hawnu yan? Maingat علاقة بينه وبين ربه. Maingat siya parsugpatan ha antara' niya iban sin Tuhan niya. Unu yan in parsugpatan ha antara' sin ipun iban tag-ipun? لا إله إلا الله. كلمة التوحيد. كلمة الإخلاص. Dayn ha sabab yan, hisiyu-siyu in taga panawhid, hisiyu-siyu in taga iman, wala' niya liyamuran sin pagsirik, way niya liyamuran sin pagsakutu. Karna' in pagsirik salummi'-lummi'. ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Ingi' manga tuwan sin pagsirik. Haramun na kaw sin narka'. Rijikun kaw sin narka'. In katan hinang mu wayruun karayawan. In katan pakaradjaan mu way timabang kaymu. In laung mataud siya ini timabang. Huun, sa' kumawa' sa dayaw dayn kaymu. Bang kaw natabang niya, kumawa' yan kaymu dayaw. Hangkan na ini nabiya' na ha ini kajarianan sin manusiya' babaw sin gumi sabab in pagtabang magbayad. Bukun pagtabang mag-ibadat. Pabayad. Taymanghud. Na. Sila yan in masannyang di ha dunya. Mayta'? Di' maghinang sin hinang bang bukun da kabayaan sin Tuhan. Unu yan in hinang nila. Amuna in piyangayu' nila ha lawm sin sambahayang. اهدنا الصراط المستقيم. O Tuhan namu', patudjuha kami. Tunyuki in atay namu', tunyuki in pikilan namu', tunyuki in kabuhi' namu', mawn pa atulan kabayaan mu hiyatud sin junjungan Rasul sallallahu alayhi wasallam. Atura yan manga tuwan. Puspusun na sin tau in ingat niya. Pakayun niya di ha dunya, apabila wala' duun in bayta' sin Tuhan. Duun ha lawm ini, amuna in Qur'an maha mulia, magbalik da siya pa way, magbalik siya pa zero. Timagna' siya way, nag-ending siya way. Sabab way kapatut niya. Awn nagpapanjari kaniya. Piyarahan siya nabi, piyarahan siya rasul, piyarahan siya sulat. Di' na kagunahan, huminang siya sin kaniya. Dayn ha sabab yan manga tuwan, in panawag-tawag nila kātu'niyu, ارجعوا أو نرجع إلى كتاب الله. Magbalik kitaniyu pa bayta' sin Tuhan. Magbalik kitaniyu pa panghindu' hiyatud sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam. In puntukan niya pag-iman sabunnal. In puntukan niya panawhid sabunnal. Bang mabihadtu, di' maghinang in tau saputi. Di' huminang in tau sin hinang kalaungan. Di' huminang in tau sin hinang kabayaan niya. Sabab awn kimakaput kaniya. Sabab awn daakan kaniya. Sabab awn liyangan kaniya. Harap niya na hadja madtu. Na, kiyalamuran man ini sin buku namu'. Na, nabiya' na kita ha ini. Taymanghud namu' ha agama. Tantu tuud di' kabayaan sin Tuhan in jimatu ha ummat Islam ha masa natu' ini. Sa' misan natu' na unuhun. Bang kitaniyu di' magbalik mawn pa sulat ini, inagarun natu' yan pikilan natu'. Inagarun natu' yan in ingat natu'. Sagawa' bang yan, ini in iyagad natu', in katan ingat natu' taga pahala'. In katan pakaradjaan natu' taga pahala'. Bang way na in yadtu manga tuwan, nakaig kitaniyu ha pagtaat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na, in yadtu ayat yadtu, bang natu' naagad, in agi sin manga ulama, in pamung sin manga ulama, bang natu' yadtu naagad in yadtu, nakawa' natu' in pagtawagun fadlut tawhid. Nakawa' natu' in karayawan sin panawhid, in karayawan sin pag-iman. Unu in karayawan niya? Papasun sin Tuhan in dusa. Bang bihadtu in manga tau wala' dimayaw in pag-iman, nag-unu isab, nagpataud sin dusa. Naglummi' sin kabuhi'. Misan malanu' in badju', misan malanu' in pamayhuan. Atura yan manga tuwan. ولم يلبسوا إيمانهم بظلم, in zulm dayn di shirik. Dayn ha sabab yan, laung sin manga ulama, الظلم, in pag-anyaya, أنواع. Awn kabahagian niya. Nabahagi' nagtu. الظلم بنفسه، والظلم لغيره، والظلم بالله. In pag-anyaya, in paglaug-laug niya, nabahagi' nagtu. Laugan niya in baran niya. Anyayahun niya in baran niya. Manganyaya siya ha pagkahi niya. In malaggu' tuwan, panglaug pa Allah Subhanahu. هذا من أكبر الكبائر. Dayn ha sabab yan, bang awn in pagpangasubu, unu in salaggu'-laggu' dusa. الكبائر وأكبر الكبائر, in salaggu'-laggu' dusa, الكبائر في العقيدة، الكبائر في الإيمان، والكبائر في التوحيد. Dusa ha pag-iman. Dusa ha panawhid. Mayta' yadtu? Amu yadtu in salaggu'-laggu'. Sabab bang kaw nagdusa ha pag-iman, nakupur kaw. Bang wala' dimayaw in pag-iman mu, kupur. Bang da wala' dimayaw in panawhid mu, sirik. Taymanghud namu'. Na dayn ha sabab yan, laung sin Imam ha Qurtuba, ha hula' Andalus, ingatun mu na in pagtuhan. Sabab biya' diin in kaagi mu, himinang sin daakan sin Tuhan sin wala' kamu nag-ingati. Bang mu yan kiyaingatan in nagdaak kaymu, bat ini tuud in dayaw, ini tuud in katantan, tuwan. Way maluppas kaymu waktu. Bat in nagdaak tuud kaymu tagdapu sin langit iban lupa', magbabaya'-baya' sin katan dirihilan niya. Ampa ini kaw di' kaw mangdihil. Sabab way hikarihil mu. Sabab bukun ikaw in puunan sin pangdirihil. Sa' bang yan kiyaingatan mu in yaun, lumawag kaw sin hipangdirihil, sabab yan piyulak-palik sin Allahu Ta'ala in hipangdirihil. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن الله كريم يحب الكرم. In Allahu Ta'ala mamura. Kalasahan niya in ipun niya mamura. Na utuan namu', unu in pagmumura namu', unu yan, pagmura kaw. Sa' lawag, ha? Na bang mu liyawag, wala' duun in pag-iman, wala' duun in pagtawhid sabunnal, hipagmura mu sa' bukun labay dayn ha kabayaan sin Allahu Ta'ala. Hipagmura mu labay dayn ha kabayaan mu, labay dayn ha pikilan mu, labay dayn ha ingat mu, bukun mu patinggilun labay ha nagdaak kaymu. Turayan manga tuwan. ومن يشرك بالله فقد حبط عمله. Hisiyu-siyu in magsirik pa Tuhan, in katan hinang niya pasaw, in katan hinang niya batal. Bang tudju pa Tuhan, bang tudju pa pagkahi, ayaw pa di kurik, in kurik da. Misan in rung kurik da. Sa' in pangasubu, pakain kaw naghinang. Mabaya' kaw tutungbasan. Na tutungbasan dayn kan sin kabayaan mu. Dayn ha tau, na agad in kabayaan niya. Bang tutungbasan dayn ha Allahu Ta'ala, duun kaw ha lingkat sin pagtawhid, duun kaw ha lingkat sin pag-iman. Amu yadtu manga tuwan in hindu' sin Imam ha Qurtuba. Ha hula' Andalus. Ingatun mu na in pagtuhan. Sabab bang mu kiyaingatan na in nagdaak kaymu, ampa unu in dirihil kaymu, di' kaw sumuhun mag-duty ha daakan niya. Sabab di' siya muhun karayawan kaymu. Adapun in tau, bang kaw diyaak, kumawa' pa sin karayawan mu. Ayaw pa niya di' kaun in kaniya ra. Sambil kaymu kawaun niya pa. Ampa in Allahu Ta'ala, bang kaw naghinang kaniya, Di' siya magkagunahan dayn kaymu. Ikaw in magkagunahan kaniya, hirihil niya kaymu in katan kabayaan mu iban sin di' niya kabayaan. Aturayan taymanghud namu'. In dunya bukun paghulaan. In panabbiti sin dunya, pag-study marayaw. Sa' in panabbiti kaymu sin Tuhan ha dunya, ayaw na kaw magduwa-ruwa. Kawa' magtuy. Biyaytaan sin Allahu Ta'ala in Nabi natu', Nabi bubunglaw sin katan kanabihan, marayaw in dunya sa' labi in dayaw sin adlaw akhirat. Na mayta' kaw maglupas waktu di ha dunya ini? Pakaya in waktu mu pa kabayaan sin Allahu Ta'ala. Na, in agi sin manga ulama, nakauna dayn kātu'niyu, ulama Makkah, ulama ha Madinah, hisiyu-siyu in tau naparayaw na in pagtawhid, bukun hat papasun in dusa. Pasurun siya sin Tuhan surga', way paghisab, way pag-audit. Dayn ha sabab yan in bariman, way auditun kaniya. Na in tau bihaun, ya-audit. Auditun siya sin tau, ya-audit siya sin auditor. Na tumtum Tuhan, in auditor di' kapaguyan. In auditor sin Tuhan, ngiyanan siya yawmul hisab, way kapaguyan. Adlaw pagbista. Ampa in dayn di, bistahan kaw sin tau kapaguyan mu. Atura marayaw, pangannali marayaw, istadiha marayaw. Susungun ngiyanan siya yawmul hisab. Adlaw auditun na kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' kaw auditun? Na pasalan awn janji' mu. Awn biyayta' mu. Pangasubuhan kaw sin yadtu. Dayn ha sabab yan, manga tuwan, hikaruwa, hipapaingat katu'. Ingata in dunya. Bang kaw mag-unuri ha dunya. Hikatu, ingata in akhirat, bang kaw mag-unuri didtu. Na, wala' natu' naingat. Ini ingat natu' bihaun, ingat natu', unu in badju' malingkat gimuwa' bihaun, amu in biya' manga bagu. Unu in taumpa' malingkat. Unu in gunting malingkat. Unu in apam malingkat. Turayan, manga tuwan. Na, in agi sin manga ulama ha Andalus, ulama ha Makkah, ulama ha Madinatul Munawwarah, bang dimayaw in panawhid, bukun hat ampunun sin Tuhan in dusa mu. Sagawa' tuwan, di' na kaw palamurun ha pagtawhid, pag-audit. من حقق التوحيد, hisiyu-siyu in tau makaagad siya ha salakan sin panawhid kabayaan sin Tuhan, sabab salakan niya yaun, di' siya manjari huminang sin salakan niya, دخل الجنة بغير حساب. Pasurun siya sin Allahu Ta'ala way pag-audit. Parman sin Allahu Ta'ala, ومن يطع الله ورسوله. Hisiyu-siyu in magtaat pa Allahu Ta'ala iban pa Rasul niya, فقد فاز فوزا عظيما. Sabunnal-bunnal tuud, timappa na siya sin karayawan. Unu in karayawan? Paruntungan dayn di ha dunya sambil pa adlaw akhirat. Hisiyu in magdihil, bukun kampung mu, bukun nakura' ha lawm sin hula', bukun bagay mu, bukun guru mu, Allahu Subhanahu. Magkagunahan kitaniyu hadtu, manga tuwan. Ampa in dayn ha tau, pagkakabusan kitaniyu. Ampa in dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, jukup-jukupan, bal labi-labihan pa. Way kulang ha kawasa sin Allahu Ta'ala. Way kulang ha rijiki sin Allahu Ta'ala, hirihil katu'. Dayn ha sabab yan bang maabut in pangaun wala' kitaniyu nakaun, bukun dusa sin Tuhan. Dusa natu'. Maluag in gumi, maluag in dagat, Maluag in langit, way pa nagsusuku' sin langit, way pa, lupa' sadja in siyukud sin tau. In langit, way pa. Di' lupa' pa, lupa' sadja in piyagarawan sin tau bihaun. Ampa in langit, way pa nagsusukud. Mataud in rijiki' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kakuyagan manga tuwan, na hisiyu-siyu in makaingat sin tū yadtu. Kiyaingatan niya na in pagtuhan. Kiyaingatan niya na in pagdunya. Kiyaingatan niya na in pag-adlaw akhirat. Hisiyu in pagtag kanila yan? Tiyag na sila ha lawm sin ayat. أولئك مع النبيين. In sila yan, pagkamalanu' na in panawhid nila, pagkamalanu' na in pag-iman nila, jukup-jukupan na, yaun na sila ha atulan kabayaan sin Allahu Ta'ala amuin salakan, piyarahan, kanabihan iban karasulan, in nagbunglaw, hijunjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, أولئك, sila na yan. Sila yan, مع النبيين. Bang ha adlaw kana-kana, tapil sila iban sin kanabihan. Unu yadtu in tapil? Hangka surga' sila. مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Na sakali liyalawag natu' di ha dunya ini, hisiyu in marayaw bagayun, hisiyu in marayaw koneksyon, hisiyu in, okay ra isab yadtu. Sabab kagunahan ta. Sagawa' bang wala' duun in kabayaan sin Tuhan, stop. Mayta', makaig kaw dayn ha أولئك مع الذين أنعم الله عليهم النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Ayaw mu paggantian in yadtu. Ayaw. Di' kagantian dunya. Dayn ha sabab yan manga tuwan, kissa sin Ibrahim alayhis salam, pangadjian sin kitaniyu. أولو العزم من الرسل. منهم إبراهيم عليه السلام. إن إبراهيم وفى. In Ibrahim alayhis salam, in katan tatandasan kaniya, in katan daakan, in katan langan, in katan tatandasan, laung sin bata' bihaun, kiyapasan niya katan, survive siya katan. Turayan tuwan. In katan liyabayan niya di ha dunya, iyagad niya man in kabayaan sin Allahu Ta'ala, way mahunit, maluhay katan. Malaingkan tuwan bang mu aturun, amuna in sahunit-hunit. Way pagkaun, way pag-inum, igang in katan-katan. In masa natu' ini manga tuwan. Dubul aksyon in pagkaun sin tau sin dum. Dubul aksyon in pagkaun sin adlaw. Sung na matug, dupunan sadja in umbul, hiyatud na madtu kaniya in apam malum, in apam malimu, in apam mapait, in apam kiyakamatisan, sibuyasan, katan-katan na klase sin apam, hiyatud na pa lawm bāy niya. Sakali tuwan wala' kitaniyu nakaibadat marayaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na in Ibrahim waffa, yari in ayat, biyayta' kātu'niyu. Pamandugahan natu', iban baugbugan natu', iban amalan natu', paamalan kātu'niyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampa humugut in la ilaha illallah. Sakali in pagpahugut bihaun kātu' sin. Kawasa. Lingkat. Rasul sallallahu alayhi wasallam tiyangdan kaniya manga nasabbut ini. Ikaw na in hinangun nakura'. Ikaw na in dayahan di. Piyan namu' pa kamu malingkat. Unu in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Pi'un ku na in kabayaan sin Tuhan. Amu in hipapi' niyu yan kāku', wala' didtu in pini', wala' nakasud ha pini' kāku' sin Allahu Ta'ala. Pi'un ku in kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aturayan manga tuwan. Na yari in ayat. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن إبراهيم. Sabunnal-bunnal tuud, in Ibrahim alayhis salam, كان أمة. Isa-isa niya siya ummat siya. Mayta' yadtu? Laung sin manga sila makahati, in ummat dayn di معلما. إماما ومعلما. Nakura' pag'ubus maghindu'. Unu in hindu' niya dayn kaniya, bukun. Dayn diin, in hindu' niya dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Magkagunahan kitaniyu tuwan biya' sin yadtu. Nagkaniya-kaniya na in tau pikilan. Nagkaniya-kaniya na pakaradjaan, sin awn piyara katu' sin Tuhan, paghambuuk kamu ri. Ha pag-iman, paghambuuk kamu ri. Ha panawhid, paghambuuk kamu ri. Ha pag-ibadat, paghambuuk kamu ri. Turayan tuwan. إن إبراهيم كان أمة. أمة معلما للخير. قانتا. Taat sadja pa Allahu Ta'ala. Way niya iyagad in kabayaan niya. Wala' niya iyagad in kabayaan sin tau. In iyagad niya sadja, الطاعة الدائمة لله. Nagtaat siya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala sarum sa adlaw. In maana sin pagtaat dayn di, wala' niya iyagad in kabayaan niya. In iyagad niya sadja dayn ha Mahasuchi Mahatinggi. Na in masa natu' ini manga tuwan naglamugay. Iyagad natu' in kabayaan natu', iyagad natu' in kabayaan nila, iyagad natu' in kabayaan didtu. Ginisan na in iyagad natu'. Subay na ha ulihan na, amin way na in katan-katan, ampa natu' agarun in kabayaan sin Tuhan. Way na, di' na kitaniyu makahinang. Subay in katan pakaradjaan natu', hikaun natu' in kabayaan sin Tuhan, ampa maig in katan kabayaan natu'. In Ibrahim, taatullah. Amu yadtu in hindu' niya. Pagtaat pa Allahu Ta'ala, hikasannyang di ha dunya, iban hikasannyang adlaw akhirat. Dayn ha sabab yan, in manga tau bariman, in manga tau nagtawbat pa Allahu Ta'ala, masannyang, mayta' yadtu, papas na in dusa. Mayta' yadtu, papas na in dusa nila, way na paghisab kanila. Kagunahan kitaniyu manga tuwan. Sin bihadtu dagbus. كان أمة قانتا, ini katu' حنيفا. Hambuuk da in iyagad niya, pagtawhid. Way niya iyagad in kabayaan sin hisiyu-siyu tau. لله. Harap sadja pa manaw. Turayan manga tuwan. Na in masa natu' ini ginisan na in dungan. Hinang kalaumbai, mataud in dungan niya. Mataud in itikad nila. Mataud in planu nila. Sin ubus na sila piyaplanuhan sin Tuhan, sin kabuhi' nila, sin hinang nila, sin pag-usaha nila, sin pagparinta nila. Katan-katan yaun ubus na. Biya' sin sakaula-ula, yan pa kitaniyu nagtagna' sin pagkamanusiya' ha masa natu' ini. Kiyalupahan natu' ini. Dayn ha sabab yan manga tuwan. In bariman, iban sin nagtatawbat, الثبات على كلمة الحق في الدنيا والآخرة. Tutug sila. أمة قانتا حنيفا. Harap niya sadja pa pagtawhid sabunnal. Taymanghud namu'. Na, unu pa in sumunud kan Ibrahim? ولم يك من المشركين. Malanu' siya. Malanu' in atay niya. Malanu' in katan kabuhi' niya, in katan pakaradjaan niya kabuhi' malanu'. Mayta' malanu'? Malanu' dayn ha pagsirik. Wala' nakapagsirik ha suwara. Wala' nakapagsirik ha hinang. Wala' nakapagsirik ha lawm sin atay. Na in kitaniyu bihaun. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, baytaan kitaniyu, in kabugaan niya ha ummat niya ini, hikaisa, mudillatul hawa. Laungun sila sin hawa napsu nila. Laungun sila sin ingat nila. Laungun sila sin lali nila. Laungun sila sin alta' nila. Katan, laungun sila sin kawasa nila. Hawa napsu. Na aturan niyu, pila na dayn kātu'niyu nalaung sin hawa napsu. Way da simanyang. Kalu-kalu bang awn simanyang na okay na. Sama-sama na in tau magduun sin napsu niya. Awn pa piyagbubuga'-buga' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha ummat ini. Unu yan? Amuna in sirik. Ampa in sirik, laung sin manga ulama, mataud. Sirik dakula', sirik sibi'-sibi', sirik nakatatapu'. In sirik dakula', wayruun da Muslim, way da ummat niya magsirik ha sirik dakula' yadtu, way da. Sa' in piyagbubuga'-buga' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha ummat niya, masirik sin sirik sibi'-sibi', iban sin sirik nakasisipu'. Katatapu'. Na unu yan tuwan, pag-asubukan, unu yan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, in pagiyanun mu sirik, makabuga', nakatatapu', amuna tuwan in hinang riya. Pagriya. Pagpakita'-kita' ha tau sin dayaw niya. Turayan, manga tuwan. Way kiyananaman sin tau. Sakali tuwan, piyagbubuga'-buga' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, yari na jimatu ha jaman natu' ini. Hipagriya. In ibadat niya, in badju' niya, in pungut niya, in riya, astagfirullahaladzim. Ha lawm masjid, ha paghadjian, katan. Piyagbubuga'-buga' yadtu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Piyagbubuga'-buga' niya jimatu na. Na, yadtu manga tuwan. In Ibrahim alayhis salam, wappa, kiyatunay niya katan-katan. Na. ومن لم يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. Safi, sufaha. Hisiyu-siyu in tau di' magad sin panghindu' sin Tuhan duun nahinang sin Ibrahim alayhis salatu wassalam, kamatauran hinang ha paghadjian, amuna in iyurul in junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, hinang sin Ibrahim. Na hisiyu-siyu in di' murul hadtu, sufaha, safi, nagkakang in pikilan. Turayan tuwan. Na, Ibrahim alayhis salam qudwa. Suntuan. Ha pag-iman, ha pagtaat, ha katan-katan suntuan. Bukun tau, bang mu aturun ha masa natu' ini tau, maligut in akkal mu mag-atud. Way makamurayaw. Umatud kaw kan kuwan yaun, malingug kaw. Sa' mawn kitaniyu pa bayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Suntuan in Ibrahim alayhis salatu wassalam, in kanabihan, in kahinapusan, Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na, manga taymanghud namu', in dayaw sin pag-iman, in dayaw sin pag-iman, mabutuk iban sin pagtawbat. Biya' sin panghindu' sin Ibrahim alayhis salam. In jaman sin Ibrahim alayhis salam, in layu' iban sin masa natu' ini, mag-agiad na iban sin masa natu' ini. Dayng ha manga piyangayu' sin Ibrahim pa Tuhan, ha waktu siya duun ha Makkah, igang in Makkah, Way pagkaun, way pag-inum. Bukun da tuwan in piyangayu' niya, "O Tuhan ku, dihili aku pagkaun." Bukun da in pangayu' niya, "O Tuhan ku, dihili aku alta'," bukun. Sa' unu in piyangayu' niya pa Tuhan? Rabbi, O Tuhan ku, ikaw ra. Ikaw ra in nagpapanjari sin langit iban lupa'. Ikaw ra in nagpapanjari sin katan-katan. Awn pangayuun ku kaymu. Dayn ha manga piyangayu' niya, رب اجعل هذا بلدا آمنا. Pangayuun ku kaymu, Tuhan, papanjariha in hula' ini, hula' way paghiluhala'. Sabab misan na mataud sin, misan na mataud bungang kahuy, bang hiluhala' in lawm sin kahuy. Mahalu' san, mahalu' san in sayul, mahalu' san in bungang kahuy, katan yan mahalu', di' kapaglagi. Sabab sin yaun in paghiluhala'. Gutum, manga tuwan. Ha masa sin Nabi Allah Musa, piyaratungan sin Tuhan gutum in kawman sin Pir'aun. Unu in dusa nila? Biya' sin dusa sin, unu in pagmaksiyat nila? Biya' sin pagmaksiyat sin bihaun, nag-agiad na tuwan. Piyaratungan sila sin Tuhan mulka'. Piyaratungan sin Tuhan bala', wal iyadhu billah. Na subay di maratung na in bala' ampa tatukuhun. Di' na. Bang miyumulan na, nababasa' na kaw ampa kaw nagpayung, di' na kagunaan sabab basa' na. Na manga tuwan, hi Pir'aun nalumus. In wala' miyagad kan Pir'aun, kiyugdan sin gutum. Way pagkaun, way pag-inum. In nakaagad kan Karun, tiyun sin lupa'. Na in masa ini, datungan da sin gutum. Duwa in gutum dumatung ha ummat ini. Gutum, way na pagkaun, way na pag-inum, mataud hipami, mataud bulawan, mataud sin, sa' way na bihun. Mayta'? Way na tumubu' ha ginlupaan. Bang awn tumubu', hiyanud sin lakab, hiyanud sin dunuk, hiyanud sin katan-katan. Bang wayruun na dunuk, patayun isab sin suga. Sa' mataud sin sin tau, tiyatau, taud bulawan sin tau. Na di' mahinang siyuru' in bulawan di', di' mahinang mistang di'. Dumatung yadtu manga tuwan. In gutum dimatung na amu in hambuuk. Unu yan tuwan? Maja'atul iman. Giyutum na in ummat ini pag-iman. Giyutum na pagtawhid. Giyutum na magad ha sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang dumatung in hambuuk gutum ini, biyadiin na ba yan? Ampa in gutum hambuuk dimatung na. Maja'atul iman. Kulang na in pag-iman. Maja'atut tawhid. Giyutum ha panawhid. Sin amu yadtu in subay pakusugun. Junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, nagbayta' kātu'niyu, المؤمن القوي خير. In bariman makusug, amu yadtu in marayaw. Magkagunahan kusug, manga tuwan. Kusug in siyabbut. Bang siyabbut in kusug, yaun na in taud, umbul. In kusug na yan laung, nanabut na pila. Kusug. المؤمن القوي, bukun in siyabbut taud. المؤمن القوي, in bariman makusug, خير, amu in marayaw. Bukun in siyabbut, in mataud sin amu in marayaw. Bukun. Sabab di' ka-solve sin problema in sin. In diyara sin kanabihan, wala' nagdabulawan, wala' nagdihil sin, dihil madtu sin in yaun. Bukun. In diya nila madtu, amuna in u'budullah. Pagtag-ipun kamu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tunggalan in panawhid niyu. Tunggalan in pag-iman niyu harap pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wala' nagdabulawan, wala' nagdasin, wala' nagdapagkaun. Way, sabab in pagkaun yaun da. Turayan tuwan. المؤمن القوي خير. Dayng sin mu'min malamma. Na. Aturayan manga tuwan. In Ibrahim alayhi salatu wassalam biyayta', إن إبراهيم وفى. In katan duwaa sin Ibrahim, tiyayma' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na in katu'taniyu taymaun da. Tiyatayma' na in kaniya, in katu' tayma' da. Sa' maus kitaniyu. Bang yan wala' niya rihil di, yadtu didtu. Na bang wala' da didtu, wala' da dayn di, wala' kitaniyu kimugdan nangayu'. Sabab janji' sin Tuhan, ادعوني أستجب لكم. Pangayu' kamu harap mari kāku'. Hirihil ku kaniyu. Na bang kitaniyu wala' nangayu' tudju pa Tuhan, ayaw kitaniyu maglaag. Bang bukun pa Tuhan in pangayu' natu', ayaw kitaniyu maglaag. Sabab janji' sin Tuhan, ادعوني, pangayu' kamu tudju pa nagpapanjari kaniyu. Sabab awn, na bang kaw nangayu' ha way, na ayaw mu blame. Ayaw kaw mag-blame. Sabab nangayu' kaw ha way. Ampa in Tuhan diyaak kaw, pangayu' kaw ha awn. Na hisiyu in awn? Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan manga tuwan. Na, masa sin Nabi Allah Musa, piyaratungan sin Tuhan mulka' in Pir'aun. Giyutum sila manga tuwan. Na in ummat ini ratungan sin gutum. Wala' pa dimatung in gutum, mataud na di' makaun. Di' magpasaw in kaibanan mataud pagkaun. Na in gutum dimatung katu', dumatung katu', duwa. Dimatung na in hambuuk, giyutum na kitaniyu, igang na in atay taniyu, tiyahayan na sin wala' duun in iman sabunnal, wala' duun in panawhid sabunnal. Na mura-murahan manga tuwan, miyabut na in waktu natu', pakusugun natu' in kabayaan sin Tuhan di katu', pakusugun natu' in pag-iman sabunnal, in panawhid sabunnal, bat sabab amu yadtu in piyahatud sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala kanabihan, in bubung law naghatud, amuna in junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد، وأن يجعلنا جميعا هداة مهتدين. وصلى الله على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم. والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.